Nak kija padané, Luh? Ah, Bli, sepi. Ngujang pada sepi né? Pada ngungsi kéngkén? Mirib né kéto, Bli. Yéh, coba sapa malu, Luh. Iya, naké. Semeton Karangasem, cén tepuk tangané. Eh, Beli, Beli. Nak semeton Karangasem ngungsi né, Beli. Gunungé nak mesuang lahar. Aduh, mih. Inguh tiang, Beli, inguh. Né mara madan jelema inguh. Ngujang koné kanti inguh, sing ada inguh-inguh kéto, nu aman. Mana ya? Ih, sing percaya, Luh. Percaya ké. Eh, Luh, jani to sing Iluh duén inguh. Oh. Nak serayu to pada inguh masih. Kéné né, kéné né, kéné né. Jagungé maredona makambing. Jani jagungé maredona malahar. Sambiné kaki jabak. Aduh, mih, apa koné orahanga jak beliné né, nah jeg selimputan cangkemné, Beli, Beli nak stres, tiang Beli stres. Meled san tiang melali, Beli, meled sajan. Kita melali, kita melali, kita melali duén. Nyan inguh, jani stres, makejang. Melali, pokokné melali. Dija Iluh kita melali, ja? Dija ya, yang penting aman. Oh, kéto. Ada jani tongos wisata, Luh, joh uling gunungé. Dija nika, Beli? Nah, tongosné to di Desa Wisata Dukuh Penaban. Oh, tawang, Beli, tawang. Ané misi Bukit Cinta, tongos nak matunangan to kan, Beli? Matunangan. Pemandangané becik sajan. Terus, ditu wénten restoran khas Bali asli, ané makananné jaan-jaan to kan, Beli? Aduh, Iluh né nawang matunangan jak medaran duén. Oh, of course. Atas bicara céléng kéto. Nih, mana ya? Aduh, seken Luh kita melali jani. Seken, Beli, seken. Nah, di Desa Wisata Dukuh Penaban to, Luh, ada tongos wisata baru, madan Museum Pusaka Lontar Dukuh Penaban. Tawang masih Iluh to, museum ané terlengkap jak naskah lontar lan naskah budaya di dunia to kan, Beli? Au to suba, Luh, tapi né paling penting to, di Museum Pusaka Lontar to makejang peplajahan ada ditu. Nggih, ditu wénten nyidang maca lontar. Au to suba, Luh. Nulis lontar. Lan wénten minuman berjuta khasiat madan bawang adas. Nah, né paling penting masih. Apa to, Bli? Museum to Iluh ngidang melajah pangiwa. Wih, apa to? Au, Iluh masih ngidang ngaé pelet. Nyan kan nganggon pelet, tingalin juriné kenyem-kenyem jani. Mih, ten dados kénten, ten dados, jeg campah. Masa timpalé orahanga melek-melek kénten ya. Nah, jani orahang malu jak semetoné makejang, Luh. Iya naké, ajak naké makasami, Beli. Nah, semeton sareng sami, Desa Wisata Dukuh Penaban, sinalih tunggil genah pariwisata sané becik, sané macihna komunitas désa adat. Akéh pisan kawéntenan lontar sané manut ring parikrama kauripan ring jagaté puniki. Mangda iraga sareng sami becik antar tan kapialang. Nah, semeton sareng sami, punang sumandang saya ngiring melancaran ke Desa Wisata Dukuh Penaban. Enjoy the hidden literacy heritage, Dukuh Penaban Village in Karangasem Regency. It is one of the new recommended tourism destination of East Bali. Saya Ni Komang Okiantri Dana Pertiwi. Dan saya I Wayan Dirsa Raditya. Jegeg bagus Karangasem. Karangasem, the spirit of Bali. Om Santi, Santi, Santi Om. Hadirin, sekali lagi berikan tepuk tangan yang meriah untuk Jegeg Bagus Karangasem.